Hais nyob zoo os. Hnub no tuaj txiav thaab puag pem lawm ne. Tej lub nyuag deb thiab nce toj kawg, view zoo nkauj kawg puag nrad. Tshav kub tiag li tsam no. Peb tuaj txiav thaab pais ntaus riam ntaus txuas, ntaus hlau, ua liaj ua teb. Sab tiag tej no. Tsis saum no kuv mam thaij video nej saib hais tias zoo nkauj npaum li cas. Sab sab. Kuv nce mus thaij video nej saib na, hais tias view nyob rau sab puag nram ub nrad zoo nkauj npaum li cas. Yog tsis muaj hauj lwm ces nce tuaj tsis txog tej no li lauj. Tej me toj roob hauv pes no zoo nkauj tiag tiag. View nyob puag nram no na, zoo nkauj heev na. Thiab kuv mam li thaij rau sab tom no nej saib. Zoo nkauj tiag tiag, view nyob puag hauv. Hauv no mas nram no yog lub nram, ib lub zos nyob puag nram no, ib lub zos nyob nram txoj kev tsheb liab nram no nqis rau hauv no. Rau puag tim no ces yog Hmoob cov tej zaub nyuj, zoo nkauj tiag tiag. Puag pem no ces yog Phu Xam Xum. Rau puag tim no Hmoob muaj ib lub zos nyob tim no, Hmoob zos liab nrad tim no nrad liaj no puag pem ces Hmoob tej teb zaub nyuj, Hmoob tej teb qos. Zoo nkauj tiag tiag li hos. Yog hais tias nej tuaj pom kiag tua cees mas haj yam kho siab. Yog tias tsis muaj hauj lwm ces tim ntawm no ces yog tim peb lub zos yom. Ntawm no yog peb cov nras liaj, nras liaj peb lub zos no ua zos Nab Tws na. Yog hais tias leej twg xav tuaj saib tuaj ncig xyuas zos Tha Mas Xaj ib yam hav zoov ces tuaj peb lub zos no tau na. Kuv mam coj nej tuaj xoo view los yog hais tias saib toj roob hauv pes puag pem lub roob pem no, peb yuav thaij duab zoo nkauj heev na. Ntawm no puag pem no ces lawv hu tias, lub roob puag pem muaj tauv huab dub pem no ces lawv tias Phu Xam Xum no na. Pem no mas yog lub roob uas siab thib ob los hauv teb chaws Nplog yom. Zoo nkauj kawg nkaus li. Hnub no peb tuaj txiav theej yom, ces peb nce puag hauv txoj kev tsheb liaj puag hauv tuaj, nce kab hauv tuaj tsis yog dog dig thiab na. Yeej deb kawg nkaus thiab na. Tus dej ntawm no yog tus dej uas ntws ntws ntawm nram kwj ha nram no lawv hu tias Nab Cas na yom, Nab Cas nyob rau sab Mws Moj. Kuv xav thaij duab rau thaj chaw ntawm no kawg tab sis mas vim tias kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd tseem kaw taws ces kuv li los los thaij xwb ces tsis muaj neeg thaij rau kuv ces kuv tsom rau nej saib. Zoo nkauj tiag tiag li os. Teb chaws no mas yog hais tias nej tuaj pom tua cees na, nws tseem zoo tshaj qhov thaij hauv xov tooj no. Cia kuv nce kom mus txog kiag theem saum toj saum no, rau qhov tias kuv nyob theem qab no ces nws yeej pom thiab tab sis mas nws pom tsis tshua thoob pes tsawg heev. Nyob lub teb chaws ntawm no ces Hmoob ua liaj ua teb rau pem tej kaum dej kaum hav xwb mas ua tau kho siab zim xwb na. Lub caij no ces yog caij ntuj nag ces Hmoob yeej ua thiab los rau tsuag ntsuab tag lawm. Kho siab tiag tiag li hos. Tuaj pom tej toj roob hauv pes no, ntsuab xiab no zoo nkauj kho siab kawg li. Pob tim no ces yog tim peb cov liaj peb cov zos lawm na. Leej twg muaj siab tiag tuaj ncig peb lub zos na, peb lub zos nyob puag tim no. Peb lub zos nyob rau yav toj toj siab xwb, tiam sis yog hais tias tuaj txog peb lub zos lawm Nej yuav muaj kev sov siab thiab nej yuav tsis nco qab txog nej tej kev nyuaj siab dab tsi, vim hais tias cov hluas nkauj nyob hauv lub zos no zoo nkauj heev. Dag xwb, tab sis mas yog hais tias nej tuaj lawm, cov tuaj roob hauv pes, yog hais tias nej nyiam tham mas xaj ib yam li kuv no ces nyob tau sov siab thiab kaj siab kawg nkaus li. Nram no yog ib lub zos lawv tias zos Nab Cav no na, nyob rau yav nram no lawm, nyob rau hauv txoj kev tsheb liab hauv no hauv qab hauv lawm. Vim hais tias peb ob lub zos no mas nws yeej nyob sib ze tab sis mas nws deb ib nyuag qhov. Puag tim no muaj ib lub pob tsuas nyob puag tim no thiab, lub pob tsuas tim no mas nej mus ncig los yeej tau thiab. Lub pob tsuas tim no mas nej ncig mas nej yeej pom tag nrho rau yav nram no thiab, vim nws nyob siab ces yog nej nce tau plaws saum lub pob tsuas ces nej thaij view tau zoo nkauj heev na. Tsis pom lub pob tsuas nyob puag pem no thiab yom, muaj ib lub pob tsuas nyob pem no lawv tias Phav Taub no yom, zoo nkauj kawg thiab os. Qhia nej tias peb ua teb deb kawg nkaus na, peb nyob rooj teb no, peb lub tshav nyuj nyob puag pem na, daim teb kawg nkaus puag pem roob puag pem qab huab pem no lauj, daim pem no. Mus deb kawg nkaus, mus ntawm peb lub zos mus ces mus txog pem ces mus noj su xwb na, yog koj mus sawv ntxov na. Peb mus saib nyuj thiab peb mus tu zaub nyuj ces peb yeej mus pw nkaus xwb na.